Bonjour, salut, un nouveau soleil magnifique s'est levé aujourd'hui. Un grand bonheur dans cette forêt. Eh bien aujourd'hui, je vous emmène en Afrique. Vous savez, il y a longtemps, il y a longtemps dans ce village d'Afrique, vivait ce bon sage qu'on connaît déjà un petit peu, qui s'appelle Dofu Seringue. Dofu Seringue, c'était un sage. Oui, il fascinait, en même temps il faisait un peu peur, mais il fascinait. C'était un grand gars maigre, avec un grand pagne rouge. Et puis, quand il se promenait dans le village, on entendait son cliquetis de colliers et d'amulettes. Mais les enfants prétendaient que, vu que Dofu Seringue était si maigre, c'était le cliquetis de ses os sous son pagne rouge. Et comme Dofu Seringue, il faisait un peu peur, il fascinait, parce que, voyez-vous, c'était le seul qui connaissait les secrets du monde, les meilleurs mais les pires aussi. On disait qu'il avait entendu des histoires que pas d'autres oreilles n'avaient entendues. Lui, lui, il savait comment le cœur des hommes palpite. Il connaissait précisément l'ouverture du ciel. Et il il savait bien quand la terre ouvrait ses entrailles pour recevoir les semences. Dofu Seringue était très sage. Au-delà des histoires qu'il connaissait, eh bien, il donnait des conseils aux plus précieux que l'or. Il rendait des jugements que même les brigands acceptaient dans le rire et la joie, tellement il était juste. Ainsi, ce jour-là, Dofu Seringue avait autour de lui une nuée de gamins qui tout le temps lui demandaient une histoire, un conte, un proverbe. Enfin, raconte-nous quelque chose, Dofu Seringue. Et ce jour-là, Dofu Seringue a choisi de leur parler des couleurs. Il leur a raconté l'histoire suivante. Voyez-vous, il y a longtemps, les couleurs se chamaillaient, parce qu'elles prétendaient toutes être la plus importante des couleurs du monde. Ainsi, le vert, le vert a tout de suite dit, mais c'est moi la couleur la plus importante du monde. Moi, je suis la couleur de l'espoir. Moi, je suis la couleur des feuilles, des arbres, des campagnes et du repos. Sans moi, les animaux meurent. Sans moi, l'homme se fatigue. Je suis vraiment la couleur la plus importante du monde, le vert, la couleur de l'espoir. Ce à quoi le bleu a éclaté de rire en disant non mais c'est moi la couleur la plus importante du monde. Le bleu, je suis le bleu du ciel, je suis le bleu de la mer. Je suis le bleu qui apaise. Mais vous autres couleurs sans moi, sans le ciel bleu, vous ne seriez que des, des trous noirs. Le bleu, c'est moi la couleur la plus importante. Je suis l'eau qui coule, je suis l'eau qui donne la vie. L'homme, l'homme est constitué uniquement d'eau, et c'est le bleu, et je suis la couleur la plus importante du monde. Le jaune trépignait. Le jaune n'en pouvait plus. Mais ça va pas, vous n'avez rien compris. Mais vous n'avez pas vu que la couleur la plus importante, c'est moi, le jaune. Moi, je suis le soleil, je suis la lune, je suis les étoiles, je suis le chaud, la chaleur, je suis la joie, je suis le jaune. Et sans le jaune, pas de vie. Sans le jaune, les gens seraient ternes. Mais le rouge s'est mis en colère. Le rouge a dit arrêtez vos sornettes, arrêtez vos sornettes.
Le rouge, je suis le plus important. Je suis le sang qui coule dans les veines. Je suis la passion. Je suis l'amour. Je suis le rouge aux lèvres. Je suis le piquant. Je suis la chaleur. Je suis le feu. Le rouge, c'est moi la couleur la plus importante du monde. Ce à quoi l'indigo et le pourpre se sont avancés, ont répliqué. L'indigo disant, non, moi je suis la sagesse. Voyez-vous, sans la sagesse, le monde n'existe pas. Et Indigo a dit, mais moi, le pourpre a dit, mais moi, je n'ai même pas besoin de me battre parce que moi, le pourpre, je suis l'autorité. Et ça se chamaillait, ça se chamaillait. Quand il racontait cette histoire d'Ofuseringue, les enfants, ils étaient pris par toutes ces chamailles de couleurs à gauche, à droite, par les grandes mains d'Ofuseringue qui dessinaient des arabesques dans l'air. Et à ce moment-là, Ofuseringue a dit, c'est alors que la pluie est intervenue. La pluie drue, serrée, froide. Et puis elle leur a dit, mais vous arrêtez avec vos chamailleries? Vous ne vous rendez pas compte que vous êtes tout aussi importantes l'une que l'autre dans cette vie du monde? Les couleurs se sont arrêtées, l'ont regardé, et la pluie a continué. Je vous ordonne maintenant de venir près de moi. Vous allez vous donner la main et vous serrer contre moi. Et nous allons partir ensemble. Au soir d'une nuit chaude et lourde, vous allez me rejoindre dans le ciel. Et quand je pleurerai sur la terre, vous allez devenir l'arc-en-ciel. Et ainsi, l'arc-en-ciel, ce sera une passerelle entre le ciel et la terre. Et quand les hommes regarderont l'arc-en-ciel, ils esquisseront un sourire et ils feront un vœu. Et c'est ainsi qu'est né l'arc-en-ciel. Grâce à des couleurs qui se chamaillaient, grâce à la pluie qui les a pacifiés. Et elle a rajouté la pluie. Ainsi les hommes, quand ils vous verront couler l'une dans l'autre, ils pourront se dire que même les ennemis les plus forts, même les opposés les plus extrêmes, ils peuvent s'entendre. Et Dofuseringue a ajouté, à la fin de son histoire, comme il disait toujours, aussi vrai que je vous le raconte. Et oui, c'est ainsi que vous saurez maintenant comment est né l'arc-en-ciel. Alors je vous souhaite une journée arc-en-ciel avec du soleil, avec plein de couleurs et avec des rires, bien entendu. Prenez soin de vous. À bientôt. Merci pour votre écoute.